מיר וועלן היינט לערנען א שיחה אין ליקוטי שיחות חלק כ"ד, פרשה איז כי תצא, ליקוטי שיחות איז עמוד 132, די ערשטע שיחה אויף פרשה כי תצא אין חלק ד'. די שיחה איז פשוט געוואלדיג, געוואלדיג יעדער ווארט פון די שיחה. דער רבי וועט דא מחדש זיין א מורא'דיגע זאך. דער רבי בויט די גאנצע שיחה איז געבויעט אויף דעם הספד וואס דער אריזל האט געמאכט אויף זיין אויף זיין רעבן אויף דעם רמק ר' משה קורדובירו. און דער רבי וועט מחדש זיין נפלא'דיג וואס דער אריזל האט געמיינט מיט זיין דרשה, ווען מען לערנט פשוט פארשטייט מען ווי דער וואס דער אריזל האט געזאגט, דער רבי וועט אריינגיין אין א טיפערן ענין אז מען מוז זאגן אויף א אנדער סארט אופן אינגאנצן וואס דער אריזל האט געמיינט מיט דעם הספד אויף אים, מיט דעם וועט ער ארויסברענגען די מורא'דיגע מעלה פון דעם רמק מיט דעם אריזל, ווי איך פארשטיי פון ווייטער פון די שיחה איז אז דער רבי וויל ארויסברענגען וויבאלד אז מען רעדט דא וועגן דעם ענין פון ביז דעם רמק און דעם אריזל איז געווען קבלה און חסידות איז געווען א באהאלטענע זאך, דערנאך איז דאס געווארן, דער אלטער רבי שרייבט אין ברענגט אראפ אין אין אגרת הקודש, מצוה לגלות זאת החכמה, און דער אייבערשטער האט עס אונז געגעבן דווקא אין די צייט וואס ס'האלט שוין אינעם אלף השישי, האלט מען שוין נאך די צייט וואס איז שוין אריבערגעגאנגען אפילו חצות און דאס האט זיך אנגעהויבן דער ענין פון טועמיה, האט דער אייבערשטער אונז געגעבן דעם ענין פון טועמיה זכו, הגם עס האט זיך שוין אנגעהויבן פון דעם רשבי, דער זוהר, אבער ס'איז אלץ געווען בסוד, ס'איז מצוה לגלות זאת החכמה האט זיך אנגעהויבן פון דעם אריזל, ממילא איז דאס א ענין פון טועמיה פון די תורתו של משיח, און די תורה של משיח תורה חדשה מאתי תצא, מיר האבן געענדיגט די שיחה יענע וואך וואס מ'האט געלערנט אין שופטים, שטייט פון ליקוטי תורה אז משיח וועט זיין אין א דרגה אז ער וועט לערנען תורה מיט די אבות, אפילו מיט משה רבינו וואס ער האט אראפגעברענגט די תורה מלמעלה. מתן תורה נאכאמאל וועט נישט זיין, אבער ס'וועט זיין תורה חדשה מאתי תצא, און משיח וועט לערנען אפילו מיט משה רבינו אויכעט. האבן מיר דעם ענין פון טועמיה, די מעלה פון דעם טועמיה, די מעלה פון דעם רמק, און די מעלה ווי דער אריזל וואס ער האט געזאגט אויף דעם אויף דעם הספד אויף דעם אויף דעם רמק דורך דעם וועט דער רבי ארויסברענגען די מעלה פון יעדן אידן וואס ער איז וואס ער האט א נשמה ס'דא א חלק הנשמה וואס קומט אראפ למטה ס'דא די פינף חלקים פון די נשמה נפש רוח נשמה חיה יחידה און מ'רעדט וועגן די דרגות די העכערע דרגות אין די נשמה האבן גארנישט קיין שייכות צו קיין חטא און ער איז אלעמאל באמנה אתו געבויט אויפן פסוק אין מגילה אז אסתר איז געווען באמנה אתו מיט מרדכי, זי האט נישט דערציילט ווער זי איז, זי האט נישט געזאגט אז זי איז א איד מיט די אלע זאכן דארטן, איז א איד, די מורא'דיגע מעלה וואס דער רבי ברענגט ארויס פון א איד. נאר צו מדגיש זיין אביסל, אז איך האב אליין נישט געוואוסט, און לערנענדיג די שיחה האב איך געזאגט אז מען דארף וויסן, דער רמק איז געבוירן געווארן אינטערעסאנט פונקט מיט 500 יאר צוריק, און און ער איז נסתלק געווארן, איז ער געווען אלט 48 יאר, זיינע רעבעס זענען געווען דער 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 זיינע רעבעס זענען געווען דער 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 בית יוסף און רב שלמה רב יוסף קארו דער בית יוסף איז געווען זיין זיין מלמד און אויכעט ביי רב שלמה אלקבץ האט ער געלערנט, זיינע תלמידים זענען געווען דער ארי און אויכעט רב חיים וויטאל מיט די אנדערע תלמידים וואס האבן געלערנט ביי אים, און דער אריזל איז נסתלק געווארן צו 38 יאר אלט, און דער רמק איז געווען עלטער פון דעם פון דעם אריזל 12 יאר, און ער איז געווען זיין מלמד, דער אריזל האט געלערנט ביי דעם רמק. אות א', בקשר מיטן פסוק בפרשתנו, אין די היינטיגע פרשה, קאפיטל כ"א, פסוק כ"ב, שטייט וכי יהיה באיש חטא משפט מוות והומת ותלית אותו על עץ. דער דער רשי ברענגט אראפ וכי יהיה באיש חטא משפט מוות, אז ס'גייט דאך גלייך נאך סמיכות צו דעם ענין פון א בן סורר ומורה, זאגט רשי אז אויב א בן סורר ומורה די עלטערן האבן רחמנות אויף אים, איז סופו אז ער וועט ארויסגיין לתרבות רעה און ער און ער וועט טון אזעלכע עבירות וואס ער וועט זיין חייב מיתה אויף דעם שוין יעמאלט, אזוי האבן מיר עס נישט געטון פריער דאס. דא דער רשי ברענגט אראפ ותלית אותו על עץ וואס מיינט דאס? רבותינו אמרו כל הנסקלין נתלין. אזא איינער וואס ס'רעדט זיך דא וועגן קללת אלוקים תלוי, אז ס'רעדט זיך וועגן מברך השם חס ושלום, אויב איז מברך השם איז א גענויער איז בסקילה, מען פארשטיינט אים, נאכן פארשטיינען איז דא הלכה שטייט אין פסוק ותלית אותו על עץ. דער אריזל בשעת ער האט געזאגט דעם הספד אויף דעם, ווי די היינטיגע פרשה שטייט ויהי באיש חטא משפט מוות והומת ותלית אותו על עץ, איז ידוע אז אין דעם הספד וואס דער אריזל האט מספיד געווען דעם רמק האט ער געטייטשט דעם פסוק, האט אויסגעטייטשט דעם פסוק אויף דעם רמק, ווי האט ער געטייטשט דעם פסוק? געוואלדיג! וכי יהיה באיש חטא משפט מוות, פירוש, אז ס'וועט זיין אין א מענטשן א זינד וואס ער איז חייב מוות, דאס איז דער פשוט'ער פשט, טייטשט דער אריזל, פירוש שיחסר, חטא מלשון חסרון, טעם משפט מוות. שטייט ביי שלמה ווען בת שבע איז געקומען טענה'ן צו דוד המלך אז יענער ווערט א מלך אדוניהו דאכט זיך און ואיהו אני ושלמה בני חטאים זי מיינט נישט מיר זיין זינדיגע חטאים מיינט וואס זי האט געמיינט אז מיר וועלן זיין. אז חטאים ס'וועט אונז פעלן, די מלוכה וועט אוועקגיין צו יענעם, און דיין זון שלמה וועט נישט זיין דער מלך. איז דא אויך די זעלבע זאך, טייטשט דער טייטשט דער אריזל, יהיה באיש, ס'וועט זיין אין א מענטשן חטא, א חיסרון, פארוואס ער איז געשטארבן, כ'ווייס נישט פארוואס ער איז געשטארבן, און דער איז ממשיך כי לא פעל רע ולמה ימות. טייטשט דער אריזל, ותלית אותו על עץ, זאלסט עס תולה זיין, נישט זאלסט אים הענגען אויף א עץ, זאלסט תולה זיין פארוואס איז ער געשטארבן, צוליב דעם עץ, מחמת עץ הדעת שגזר מיתה בשביל כך מת. דאס איז א לשון וואס דער רבי ברענגט אראפ פון יערות דבש און פון דעם של"ה און פון חיד"א, דער לשון וואס מ'האט ערשט געזאגט אז יהיה באיש חטא משום המוות, דאס האט דאס האט דאס האט דער אריזל געזאגט אויף די לוויה פון דעם רמק, אז דער רמק איז געשטארבן, תלית אותו על עץ. שטחיות הלשון איז משמע ווען איך לערן דאס אויבן אויף, ווי געזאגט פריער, אז דער רבי וועט מחדש זיין א נפלא'דיגן חידוש וואס דער אריזל האט דא געמיינט. פון שטחיות הלשון איז משמע אז דער תוכן פון דער דרשה איז ווי דער מאמר חזל. ס'איז דא א גמרא, א אינטערעסאנטע גמרא אין שבת, די גמרא זאגט אין שבת און אין בבא בתרא, ד' מתו בעטיו של נחש, פיר מענטשן זענען געשטארבן צוליב די עצה פונעם נחש אז מען זאל עסן דעם עץ הדעת. אנדערע שטארבן צוליב זייערע אייגענע עבירות, די גמרא זאגט אז די פיר זענען געשטארבן, זיי האבן נישט געהאט אין זיך קיינע עבירות, זענען געשטארבן נאר צוליב דעם נחש, צוליב דעם עץ הדעת. ווער זענען עס? ברענגט אראפ די גמרא אז דאס איז געווען בנימין בן יעקב, און ס'איז געווען עמרם אבי משה ואהרן ומרים, און ישי דער טאטע פון דוד המלך, און כלאב דער זון פון דוד. די פיר זענען געשטארבן נישט צוליב זייער חטא. די גמרא דערציילט ד' מתו בעטיו של נחש, זאגט דער רבי שטחיות הלשון, איז דאס די זעלבע זאך ווי די גמרא, אז כשם ווי די פיר האבן נישט געהאט קיין חטא, און די גמרא זאגט אז זייער מיתה איז געווען נאר בסיבת הנחש, וואס איז סיבת הנחש? צוליבן חטא עץ הדעת, ווי רשי טייטשט דא בעצתו של נחש, איז די גמרא זאגט דאך בעטיו של נחש, בעצתו של נחש זענען זענען די פיר געשטארבן, ווען ס'איז נישטא קיין ווען ס'איז נישטא קיין נחש וואלטן אנדערע מענטשן געשטארבן סתם אזוי צוליב זייערע עבירות, די פיר האבן נישט געהאט קיין זאך אויף זיך. ממילא וויבאלד אז צוליבן חטא עץ הדעת איז דאך נגזרה גזירת מיתה ווי דער לשון פון רשי אין גמרא, נגזרה גזירה גזירת מיתה על כל תולדותיו של אדם הראשון, על דרך זה, דער אריזל האט מסביר געווען דעם רמק, האט ער געמיינט די זעלבע זאך, על דרך זה איז געווען ביים רמק, אז זיין והומת איז געווען נאר צוליבן עץ הדעת. איז לכאורה ווען מ'לערנט בשטחיות הלשון, איז דאס צוגעשטעלט צו די גמרא, וואס די גמרא זאגט אז ד' מתו בעטיו של נחש. יש לומר, דא קומט דער גרעין, דער זרע וואס דער רבי וועט אוועקלייגן דא דעם גרעין אויפן ענטפער, אז ס'איז אינגאנצן נישט דאס וואס דער אריזל האט געמיינט, א סך א טיפערן געשמאקערן ענין. ויש לומר אז ס'איז נישט נאר וואס דער אריזל דרש'נט דעם פסוק אויף דעם ענין מתו בעטיו של נחש, נאר דערמיט זאגט ער אונז מחדש א נייעם גדר. ס'איז נישט נאר אז ס'איז געווען מתו בעטיו של נחש, די זעלבע זאך איז געווען דער דער רמק, אינגאנצן אנדער סארט אופן, א אנדער סארט דרגה אינגאנצן, ווי דערמאנט פריער, באלד וועט מען רעדן דא וועגן דעם ענין פון דעם גילוי פון פנימיות התורה, גילוי פון נשמתא דאורייתא, דא גופי תורה, שור שנגח את הפרה מיט די אלע זאכן, שחכמתו רצונו של הקדוש ברוך הוא, מ'ווערט צוגעבונדן צום אייבערשטן, אבער ס'איז דא די מעלה פון נשמתא דאורייתא אין חסידות און אין קבלה, די זעלבע זאך ווערט נתגלה אויכעט דער סתים שבנשמה, די העכסטע דרגה אין די נשמה וואס איז נישט שייך צו קיין עבירות און קיינע זאכן, חידוש נפלא ביותר. דער רבי נאר דערמיט זאגט ער אונז מחדש, דער רבי האט אונטערגעשטראכן א נייעם, א נייעם גדר אינגאנצן האט דער אריזל דא מגלה געווען אויף דעם רמק. אות ב', ובהקדם, דער רבי זאגט כ'וועל עס זען גלייך אין דעם לשון פון די גמרא און דעם לשון פון דעם אריזל, וועל איך גלייך זען אז דא איז דא א חילוק, און דער אריזל מיינט נישט דאס וואס שטייט אין די גמרא בעטיו של נחש. בהקדם ובהקדם דעם חילוק צווישן די צוויי ענינים הנל. די גמרא זאגט מתו אונטערגעשטראכן בעטיו של נחש. דער אריזל טייטשט און לערנט דעם פסוק ותלית אותו על עץ, אינגאנצן אנדער סארט לימוד. ער זאגט נישט וואס די גמרא זאגט, ער זאגט נישט וואס די גמרא זאגט בעטיו של נחש. ביים הספד האט ער נישט געזאגט אז דער רמק איז געשטארבן צוליב בעטיו של נחש. וואס האט ער געזאגט? ער האט געזאגט ותלית אותו על עץ, א אנדערע זאך אינגאנצן. וואס איז דער חילוק? וועט דער רבי מסביר זיין זייער געשמאק. די גמרא זאגט מתו בעטיו של נחש, דער אריזל טייטשט און לערנט דעם פסוק ותלית אותו על עץ, אונטערגעשטראכן, וואס דאס איז א חילוק נישט נאר אין לשון, נאר אין תוכן. די גמרא זאגט בעטיו, דער אריזל רעדט וועגן עץ, דער תוכן איז א אנדערער, נישט נאר די ווערטער איז אנדערע. דער רבי וועט ארויסברענגען די טיפקייט פונעם ענין וואס דער אריזל האט געמיינט דא אויף דעם רמק. דער רבי איז מסביר. עטיו, וואס געזאגט פריער רשי טייטשט עצתו של נחש, וואס ער האט גע'עצה'ט חוה'ן צו עסן פון דעם עץ הדעת, רעדט זיך וועגן רע, עצה למעשה החטא. קלאר. פארוואס זענען געשטארבן די פיר, בנימין און עמרם און ישי און כלאב? צוליב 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 עטיו של נחש, צוליב די הצעה פון נחש. וואס די עצה פון נחש? רע און א עצה למעשה חטא. דער אריזל רעדט אינגאנצן וועגן א אנדער זאך. ביים אריזל ותלית אותו על עץ, וואס דער אריזל שטעלט זיך אויף דעם, ביי דעם הספד אויף דעם רמק, רעדט וועגן דעם זאך דורך וועלכער אדם איז באגאנגען דעם חטא. ער רעדט מיט וואס ער איז באגאנגען דעם חטא, אבער דער עץ גופא איז נישט אן ענין של חסרון. ותלית אותו על עץ, זאלסט תולה זיין אויפן עץ, שטייט נישט ותלית אותו אויף הצעה עטיו של נחש. א גאנץ אנדער סארט ענין. וואס דער חילוק? דער חילוק איז אז דער עץ גופא איז דאך נישט קיין ענין פון א חסרון. דער עץ האט נישט אין זיך קיין חסרון, דער עץ איז נישט געווען דער חסרון. דער חסרון איז וואס אויב וועסט עסן פון דעם עץ פאר דו מעגסט, עס וועט זיין דער ענין פון מיתה, אבער דער עץ אליין איז נישט קיין. בשעת שטייט עטיו של נחש, דערמאן איך די עצה פונעם נחש, איך דערמאן די שלעכטע זאך מיט דעם, ווי דער רבי זאגט, רע און עצה למעשה חטא וואס דער נחש האט געטון. וואו זעען מיר אז ס'איז נישט קיין ענין פון א חסרון? זאגט דער רבי אין הערה 10, זייער געשמאק, בפרט על פי המבואר אין קונטרס עץ החיים אין פרק י', ער ברענגט אפ פון ר' חיים וויטאל, שהיה צריך לאכול מעץ הדעת אחרי או עם עץ החיים. אויב ער וואלט געווארט ביז שבת די דריי שעה, וואלט ער געדארפט עסן אדער צוזאמען מיטן עץ החיים, אדער פארן, אדער מעץ הדעת נאכן עץ החיים. ואז אדרבה מבררת אותם. דעמאלטס מברר דעם עץ, ס'איז אז דער עץ איז א זאך וואס מ'קען מברר זיין, דער עץ איז נישט קיין ענין פון רע. דער רבי גייט נאך ווייטער, ס'איז נישט קיין ענין פון א חסרון, ואדרבה, בפשוטו של מקרא, כפירוש רשי, רשי ברענגט אראפ אויפן ארט אין בראשית ג ז, אז עס איז געווען אן, אז ס'איז געווען אן עץ תאנה. וואס איז תאנה? איינע פון די שבעת המינים. רעדט מען דאך נישט וועגן א זאך, וועגן א שלעכטע זאך. פון די ד' מינים שנשתבחה בהם ארץ ישראל. גייט דאך אריין אין די ז' מינים, ווי שטייט אין פרשת עקב, און דער רבי לייגט אין הערה 12 זייער געשמאק, און להעיר, אז אפילו לויט מאן דאמר וואס זאגט אז ס'איז געווען נישט קיין נישט קיין תאנה, ס'איז געווען חיטה, אדער ס'איז געווען גפן, דאס אויכעט אלע גייען אריין אין דעם גדר פון די שבעת המינים, פון דעם ענין וואס דער לשון איז פון מינים שנשתבחה בהם ארץ ישראל. ממילא דארט נישט דארט נישטא קיין חסרון. איז א מורא'דיגע חילוק ווי די ווי די גמרא טייטשט וועגן די פיר רעדט וועגן דארטן וועגן עטיו של נחש, און ווי דער אריזל האט גערעדט האט ער נישט געזאגט בעטיו של נחש, ער האט נישט געשטאנען געשריגן אז דער רמק איז געשטארבן צוליב עטיו של נחש, ער איז געשטארבן ותלית אותו על עץ, א אנדער פסוק אינגאנצן און א אנדער קוק אויפן ענין, ווי מען גייט עס מסביר זיין אין פרטים יעדן זאך פונקט ווי דאס איז. אויך זיין נאמען איז, דער רבי לייגט נאך צו נאך מער, די חילוק פון דעם פון עטיו של נחש ביז עץ הדעת, און זיין נאמען אי אויך זיין נאמען איז עץ הדעת, ס'עץ פון דעת, אז עס טוט אויף ענין הדעת. דער רבי ברענגט אראפ אז גמרא אין ברכות וועגן דעם וואס הייסט עץ הדעת ואפילו דער חטא צו וועלכער ער קען ברענגען אפילו דעם חטא וואס דער עץ קען ברענגען אכילה פון עץ הדעת איז על פי דברי חזל איז עס געווען נאר במשך פון די דריי שעה ביז שבת ס'איז נישט געווען קיין איסור, ס'איז נישט געווען קיין איסור עולמי, ס'איז געווען א איסור אויף די דריי שעה, שבת וואלט ער געמאכט קידוש אויף דעם אויב ס'איז גפן אדער וואלט פרייטאג צונאכטס וואלט ער עס געקענט עסן. דער רבי לייגט צו אין הערה 14, הערט ווי געשמאק, שטייט אין ליקוטי תורה אין פרשת קדושים, און דער דער צמח צדק ברענגט עס אראפ אין אור התורה, דלכאורה תמוה שהרי נאמר סתם, ער ברענגט אראפ ניין, אז נאך די דריי שעה וואלט מען עס געקענט עסן, זאגט דער רבי עס איז זייער תמוה, שהרי נאמר סתם, מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. שטייט דאך נישט אז שבת האט מען יא געמעגט עסן, וואנעט נעמט מען אז שבת וואלט מען יא געמעגט, ס'איז נאר אויף דריי שעה דער איסור, זאגט דער רבי אלא שהפירוש, זייער פשוט, שהפירוש כי בשבת עץ הדעת טוב לבד, ווען טארסטו עס נישט עסן ווען ס'איז עץ הדעת טוב ורע די דריי שעה, ווען שבת קומט ווערט עס טוב אינגאנצן, וואלט מען געקענט עסן פון דעם, אלא דער פירוש כי בשבת עץ הדעת טוב לבד, ועל זה לא באה האזהרה כלל. עיין שם, קוק אריין ליקוטי תורה ס'איז וועגן דעם וועגן דעם ענין. מילא איז זייער געשמאק אז ס'איז דאך געווען דאך אויף די פאר שעה, ממילא קומט דאך אויס אז מ'רעדט נישט דא וועגן די עבירה, איז דא א מורא'דיגע חילוק צו רעדט וועגן עטיו של נחש אדער רעדט ותלית אותו על עץ. דאס הייסט, רעדט זיך ארויסברענגען דעם סך הכל, דער אריזל רעדט וועגן סיבה דסיבה. א סיבה אויף א סיבה. צוליב דעם עץ, און צוליב דער אייבערשטער זאגט מ'זאל נישט עסן, קומט דער נחש און געהייסן מ'זאל יא עסן איז געווארן. ביים עטיו של נחש שטייט קלאר אז איין סיבה, דא איז סיבה דסיבה. נאך א פריערדיגע און ווייטערדיגע סיבה. נישט וועגן דעם חטא עץ הדעת, מען רעדט נישט וועגן חטא עץ הדעת, ותלית אותו על עץ, מען דערמאנט נישט דעם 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 חטא בכלל. וואס נישט וועגן דעם חטא עץ הדעת וואס האט געבראכט גזירת מיתה בפועל, נאר וועגן דעם עץ וואס האט געגעבן די אפשריות אויף ענין המיתה. אויב מען וועט פון אים עסן ווען ער איז טוב ורע, דאס מיינט פרייטאג נאכמיטאג, איז מות תמות, אויב וועסט נישט עסן, איז דאס א גוטע זאך, פרייטאג נאכט וועסטו עס קענען עסן, ס'וועט נישט זיין קיינע קיינע פראבלעמען אין דעם. ס'הייסט אז דער עץ כשלעצמו איז נישט קיין שלעכטע זאך, אויב דו עסט פארן זמן איז דאס נישט גוט, אויב עס עסט נאכן זמן וועט זיין אלץ זייער גוט און פיין, ממילא דערמאנט מען נישט אינגאנצן דעם חטא. איז דא א געוואלדיגער חילוק פון דעם ווי די גמרא לערנט ארויס וועגן די פיר וואס מתו בעטיו של נחש, עטיו של נחש רעדט וועגן די עבירה ממש, און דער אריזל רעדט וועגן תלית אותו על עץ, אינגאנצן וועגן אן אנדער סארט ענין, ער דערמאנט נישט דעם ענין פון רע בכלל. בסגנון אחר, ועל פי לשון המדרש, דער מדרש תנחומא, לויט מדרש תנחומא, וועט דער רבי ברענגען א געשמאקן אנדערן לשון אביסל זיין מער געשמאק פארשטאנדיג, בשעת הבריאה, געוואלדיגע ווערטער, בשעת הבריאה, זאגט דער מדרש תנחומא, האט דער אויבישטער געטראכט אז עס זאל זיין מיתה בעולם, אזוי שטייט קלאר אין מדרש תנחומא, און דער תנחומא איז דאס מוכיח, הערה 18, כמו שמוכיח בתנחומא ווי ס'שטייט אין פרשת חוקת, קאפיטל י"ט פסוק י"ד, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. פרעגט דער תנחומא א מורא'דיגע שווערע שאלה, וואס איז וואס איז אדם כי ימות באוהל? אף שעד שלא בראת עולמך קודם 2000 שנה, היתה תורה אצלך. און דארט האסטו שוין געשריבן אדם כי ימות באוהל? וואו וועט זיין דער ענין פון מיתה? דער אייבערשטער האט געוואלט ס'זאל זיין דער ענין פון מיתה פאר דעם ענין פון חטא עץ הדעת. און א לשון פונעם תנחומא, ואילולא שהתקנת מוות לבריות, היית כותב בה כך? שרייבסט אדם כי ימות באוהל, וואס נאך פאר די תורה איז געגעבן געווארן, פאר האסט באשאפן אדם הראשון, פאר דעם ענין פון חטא עץ הדעת שטייט שוין אדם כי ימות באוהל, דאך א ראיה אז דער אייבישטער האט געוואלט ס'זאל זיין דער ענין פון מיתה פון פריערט. איז וואס טוט זיך דא? איז געווען מיתה פריערט, אדער אדם הראשון האט געברענגט דעם ענין פון מיתה? וואס טוט זיך דא? זאגט דער רבי בסגנון אחר במדרש, בשעת הבריאה האט דער אייבישטער געטראכט אז עס זאל זיין מיתה בעולם, וואס דערפאר איז מיום הראשון ברא מלאך המוות, אויכעט אין תנחומא, פארוואס האסטו באשאפן מלאך המוות? דאך נאך נישט געווען פרייטאג וואס האט געגעסן פון דעם עץ הדעת טוב ורע, נאך נישט געווען דער עץ הדעת בכלל, אדם נאך נישט געווען געבארן, ער איז ערשט געבארן געווארן פרייטאג, וואס יום הראשון נברא מלאך המוות, וואס טוט זיך דא? זאגט דער רבי געוואלדיג, נאר מצד ס'דא א פסוק אין תהילים נורא עלילה על בני אדם, דער אייבישטער ברענגט פשוט כפשוטו, דער אייבישטער האט געברענגט אדם הראשון צו א מצב אז ער זאל קומען צו די עבירה, אז ס'זאל זיין מיתה צוליב אדם'ען, דער אייבישטער האט טאקע געוואלט פריערט ווי ער האט באשאפן דעם דעם מלאך המוות יום ראשון, דער אייבישטער האט געוואלט פריערט ווי שטייט שוין אין חוקת אדם כי ימות באוהל, דער פועל ווי וועט עס ווערן? אדם הראשון, האט אים אריינגעלייגט אין גן עדן, האט אים געגעבן די שענסטע זאכן דארטן, און דורך דעם איז ער דורכגעפאלן און האט געגעסן. מיר האבן די זעלבע דוגמא אויכעט וואס מען ניצט, אז מכירת יוסף האט דער אייבישטער געמאכט. פארוואס דער אייבישטער געמאכט אז די שבטים זאלן פארקויפן יוסף'ן, ס'זאל מקויים ווערן דער גזירה פון ועבדום ועינו אותם 400 שנה, אנדערש וואלט עס נישט געקענט זיין. יוסף האט געדארפט גיין אין מצרים, דארף זיין א רעב, דאן האט יעקב געדארפט אראפגיין דארטן, און דארטן זענען געבליבן די צייט וואס די 210 יאר צו 400 יאר ווי דער חשבון איז. ממילא דאס איז נורא עלילה על בני אדם, דער אייבישטער האט געמאכט דעם מענטש אז ער זאל עס טון. לאמיר דער רבי דאס מסביר זייער געשמאק קלאר מיט ווערטער. איז איז אויסגעשטעלט געווארן, וויבאלד אז נורא עלילה על בני אדם קאפיטל ס"ו אין פסוק ה' אין תהילים, איז אויסגעשטעלט געווארן אזוי אז די גזירת מיתה בפועל זאל קומען דורכ'ן אדם. און דערפאר האט דער אויבערשטער געשטעלט אדם'ען פאר דעם גרויסן נסיון פון עץ הדעת, דורך איינפלאנצן אין גן עדן כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל, שטייט דאך אין חומש בראשית, אויך דעם עץ הדעת וכו' האט ער באשאפן דארטן, וואס דורך דעם אלעם איז ארויס די גזירה בפועל. האבן מיר דא א מורא'דיגע א מורא'דיגע מעשה, אז אין אין סגנון אחר דער ענין פון מיתה וואס איז ארויסגעקומען איז גאר נורא עלילה על בני אדם, איז במילא קומט צום רמ"ק ווען דער אריז"ל איז אים מספיד, דערמאנט ער נישט דעם ענין פון עטיו של נחש, ער דערמאנט דווקא דעם ענין פון עץ, וואס דער עץ קומט אויס אז ס'אלץ נורא עלילה על בני אדם, אז ס'קומט גאר פונעם אייבערשטן, דער אייבערשטער האט געוואלט מיתה, אבער דער פועל ממש וועט ווערן מיתה, וועט ווערן דווקא דורך דעם אדם. אות ג'. און דאס איז דער חילוק צווישן די צוויי עניינים. יעצט קומט דער רבי ארויסברענגען די געשמאקייט, געוואלדיגקייט, דעם חילוק פון בעטיו של נחש און ותלית אותו על עץ, אז ווי דער לשון איז געווען באנהייב שיחה, כי יהיה באיש חטא משפט מוות, שיחסר, חטא צו זיין א חטא, איך ווייס נישט פארוואס ער דארף שטארבן, האט נישט געזינדיגט, תלית אותו, זאלסט עס אויפהענגען, זאלסט תולה זיין אז ער איז געשטארבן צוליב דעם עץ, נישט צוליב בעטיו של נחש. דאס איז דער חילוק צווישן די צוויי עניינים, מתו בעטיו של נחש, וואס ס'שטייט ביי דעם ענין פון די פיר, ביי בנימין, עמרם און ישי און כלאב, און ביי ותלית אותו על עץ, וואס דער אריז"ל האט געניצט אויף דעם ר' משה קורדובירו אויף דעם רמ"ק. דער ענין פון מתו בעטיו של נחש וואס ווערט געזאגט אין גמרא, וואס גמרא איז דאך נגלה דתורה, ס'איז דאך גופי תורה, רעדט וועגן דעם ענין המיתה ווי דאס איז געווארן בפועל ובגלוי בנגלה, ווי ס'איז געווארן דער ענין פון, ווי ס'איז געווארן, ווי איז געווארן דער ענין פון מיתה? צוליב עטיו של נחש. די גמרא רעדט ווי ס'איז געווען למעשה בפועל, ווי איז געווארן מיתה? לאמיר א מינוט אוועקלייגן דעם דעם תנחומא אין א זייט מיט דעם מיט באשאפן דעם מלאך המוות דעם ערשטן טאג מיט די שאלה וואס מיר האבן, שטייט אדם כי ימות באוהל. ווער האט געמאכט דעם ענין פון מיתה? ווי שטייט קלאר אין חומש בראשית, אדם הראשון מיט דעם וואס האט געזינדיגט האט געגעסן פון דעם פון דעם עץ הדעת. דאס איז אין נגלה דתורה איז אלץ אפן ווי דאס איז. מה שאין כן דער ענין וואס דער אריזל ניצט וואס איז דאס אותה אליינס, וועלכן דער אריזל האט מגלה געווען, דאס האט דער אריזל געמאכט דעם הספד אויף דעם רמק, בשייכות מיט וועמען האט ער עס געזאגט? מיט זיין מלמד, מיט דעם וואס האט געלערנט דעם חסידות דער רמק, וואס ענינם איז גילוי תורת הסוד. ווי געזאגט אנהייב שיחה, מען רעדט דא וועגן דעם ענין וואס ס'רעדט זיך דער אנהייב פון משיח, ס'רעדט זיך דער אנהייב פון תורתו של משיח, דער ענין פון חסידות איז טועמיה, מיר קריגן א טעם, פרייטאג נאכמיטאג דארף מען טועם זיין פון די מאכלי שבת, האט דער אייבישטער אונז געגעבן חסידות אויף טועם זיין דעם ענין ווי די תורה וואס משיח וועט אונז לערנען, תורה חדשה מאתי תצא. מה שאין כן דער ענין פון שליסה אותה אליינס וועלכן דער אריזל האט מגלה געווען, ובשייכות צום רמק, וואס ענינם איז סיי דער רמק און סיי דער אריזל איז גילוי תורת הסוד, וואס דאס רעדט זיך וועגן פנימיות התורה, און ווערט אנגערופן אין קבלה ווערט עס אנגערופן אין זוהר נשמתא דאורייתא, די נשמה פון די תורה, ס'דא א גוף און ס'דא א נשמה, ס'דא גופי תורה און ס'דא נשמתא דאורייתא, רעדט ווי דאס איז בפנימיות, וואס איז בפנימיות? דאס איז שליסה אותה אליינס, דער אייבערשטער האט עס געמאכט, ס'האט נישט צוטון צו אדם הראשון, ס'איז נישט בעטיו של נחש, ס'איז נישט דער נחש האט עס געמאכט, גמרא שטייט בעטיו של נחש, אין חסידות אין קבלה, ווען ס'הייבט זיך אן ביי דעם ענין פון דער אריזל, ווי ער מאכט מיט דעם רמק, א גאנץ אנדער סארט ענין. רעדט זיך ווי בפנימיות וואס מצד פנימיות הענין איז עס פארבונדן נישט מיט עטיו של נחש, קלארע ווערטער ווי דער רבי טייטשט עס אויס, ער האט חידושים נפלאים, נאר מיטן עץ, אונטערגעשטראכן, דער נסיון פון עץ הדעת, וואס דער אויבישטער, דער אויבערשטער האט צוגעשטעלט, דער רבי האט אונטערגעשטראכן אויבערשטער, דער אויבערשטער האט צוגעשטעלט אדם'ען מצד רצונו יתברך בכוונתו בהבריאה, זאל זיין מיתה, אבער דווקא דורך דעם אדם. איז לפי פנימיות הענינים איז אנדערש אינגאנצן. לפי די גמרא איז בעטיו של נחש. דער רבי וועט אריינגיין ערשט נאך טיפער וואס איז עטיו של נחש און דער ענין פון שליסה על עץ. דערווייל אבער ווען מ'לערנט דעם פשוט כפשוטו, וויבאלד אז ס'רעדט זיך די גמרא דארף די גמרא זאגן עטיו של נחש, ס'האט צוטון מיט די עבירה פונעם נחש, ווי דער אדם האט עס געמאכט במעשה בפועל, בשעת מ'רעדט אין פנימיות הענינים, ברענגט מען עס ארויס ווי דער אייבישטער האט געלייגט דעם אדם אין א נסיון, און דאס איז געווען זיין כוונה לכתחילה, אבער ער האט געוואלט עס זאל זיין דווקא דורך דעם אדם, ווי איז דאס געווען, אויף וואסערע אופן איז דאס געווען, אויף א פנימיות'דיגן אופן ווי דער אייבישטער האט געוואלט, אויב ס'איז ווי דער אייבישטער האט געוואלט, ותלית אותו על עץ, ווערט נישט דערמאנט בכלל די עבירה. ס'איז נישט קיין עבירה דא, מ'רעדט וועגן עץ, עץ איז נישט קיין עבירה, ווי דער רבי האט געברענגט די פאר ראיות, ס'רעדט זיך וועגן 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 דעם ענין פון פון מינים שנשתבחו בהם ארץ ישראל, און ס'רעדט זיך גאר נישט אויף אלעמאל, נאר אויף די דריי שעה מיט אלס, ס'איז נישט געווען קיין ענין פון, דאס איז נישט קיין שלעכטע זאך דער עץ, דער עץ איז נישט קיין שלעכטע זאך, אדרבה ס'איז גאר עץ הדעת. זייער געשמאק פארשטאנדיג דער חילוק פון דעם אריזל וואס האט געזאגט אויף דעם הספד אויף דעם רמק, און ווי די גמרא רעדט וועגן די פיר וואס מתו בעטיו של נחש. אות ד' בעומק יותר, זאגט פריער מיר גייען אביסל טיפער, געשמאק, זענען די צוויי עניינים, עטיו של נחש און ותלית אותו על עץ, פארבונדן מיט צוויי סוגי צדיקים. מען רעדט דא וועגן אנדערע סארט מענטשן, אנדערע סארט צדיקים. דער ענין פון די גמרא וואס רעדט וועגן מתו בעטיו של נחש איז איין גדר, אריזל האט גערעדט וועגן דעם רמק, א אנדערע סארט גדר אינגאנצן. די גמ' דער רבי מסביר מתו בעטיו של נחש זענען די וואס זייער מיתה נעמט זיך פון דעם חטא. טייטשט אפ די ווערטער פשוט קלאר. ווי די גמרא זאגט דעם לשון אין שבת, ד' מתו בעטיו של נחש, וואס מיינט דאס? זענען געשטארבן צוליב חטא פון נחש. זיי האבן א שייכות צום חטא פון נחש. ווען זיי האבן נישט קיין שייכות צום חטא פון נחש, וואלטן זיי נישט געשטארבן. עפעס א שייכות האבן זיי דא, ווי דער רבי גייט מסביר זיין. מתו בעטיו של נחש זענען די וואס זייער מיתה נעמט זיך פונעם חטא. עס איז אבער פאראן א סוג פון צדיקים, וואס זיי קען, וואס זיי קען עטיו של נחש נישט אנרירן. און דער ענין המיתה ביי זיי איז שייך ותלית אותו נאר מצד על עץ. א אנדער סארט גדר פון צדיקים. איז דא צוויי סארטן צדיקים, איין צדיק וואס ער שטארבט אן עבירות, אבער ער האט עפעס א שייכות ברוחניות, עפעס האט ער עפעס אזא קלעפ צו דעם עטיו של נחש דערפאר איז ער געשטארבן, ווייל ער האט אין זיך דעם דעם זוהמא פון דעם נחש דערפאר איז ער געשטארבן, די פיר, מה שאין כן ס'קומט צו דעם רמק ווי דער אריזל איז מסביר, איז ער אינגאנצן נישט שייך צו גארנישט, כ'קען נישט זאגן אז ער שטארבט צוליב ווייל ער האט אין זיך עפעס עפעס פון דעם עטיו של נחש, ניין, ער האט נאר דעם ענין פון ותלית אותו על עץ. און דער רבי גייט עס מסביר זיין זייער געשמאק וואס דאס איז, דא איז דער יסוד דער גרעין, דער רבי גייט מסביר זיין וואס דאס איז בעומק, דער חילוק פון דעם עטיו של נחש און ותלית אותו על עץ. די הסברה אין דעם, דער אלטער רבי איז מבאר אין תורה אור, דער אלטער רבי שרייבט אין תורה אור אז מתו, כ'האב געגיבט א הערה 23 פאר מיר גייען אריין צו די הסברה אין דעם, זייער געשמאק. דער רבי ברענגט דאך ארויס אז דא פאראן א סוג פון צדיקים. וואס זיי זענען העכער פון דעם ענין פון עטיו של נחש, ביי אים איז דאס ותלית אותו על עץ, זאגט דער רבי זייער געשמאק, להעיר מחידושי אגדות מהר"ל, בבא בתרא שם, הערט וואס דער מהר"ל זאגט אין בבא בתרא, שהד' שמתו בעטיו של נחש, הם למטה מן המנויים בגמרא לפני זה, שלא שלטה בהם כו', געוואלדיג. די לכאורה די גרעסטע דרגה וואס ס'קען זיין איז מתו בעטיו של נחש, זיי האבן נישט געהאט קיין עבירה אין זיך, זאגט די גמרא ניין, פארדעם רעכנט אויס די גמרא אסאך וואס זענען געווען העכער פאר זיי, איז עטיו של נחש איז נישט די העכסטע דרגה, פארוואס? עטיו של נחש ווי געזאגט פריער, ער האט נאך א שייכות עפעס צום חטא, ער שטארבט צוליב דעם חטא, דער ביים רמ"ק איז אינגאנצן אנדערש, ער שטארבט צוליב דעם עץ, ער האט נישט קיין שייכות צו דעם חטא אינגאנצן גארנישט. ווי זעט מען עס? שטייט אין גמרא דארטן, אין גמרא אין בבא בתרא ברענגט זיך אראפ פאר דעם אז זיי זענען העכער פון די וואס מתו בעטיו של נחש, ווער זענען זיי? ג' שלא שלטה בהם יצר הרע, די גמרא רעכנט אויס די דריי, ז' שלא שלט בהם רימה ותולעה, די גמרא רעכנט אויס זיבן וואס לא שלט בהם רימה ותולעה, ו' לא שלט בהם מלאך המוות, זעה איך אז זיי האבן געהאט זענען העכער פון דעם מתו פון די וואס מתו בעטיו של נחש, וואס אין ערשטן קוק מיינט עס אז די גרעסטע זאך וואס קען זיין. לא שלט בהם יצר הרע, גוט. לא שלט בהם רימה ותולעה, פיין. אבער איך רעד דאך דער שטארבן איז געווען צוליב אן עבירות. ניין, זיי זענען, די זענען העכער פון דעם. זעה איך אז דער עטיו של נחש האט א שייכות. ווען עס קומט צום רמ"ק מיט דעם אריז"ל, איז ותלית אותו על עץ אינגאנצן אנדער סארט גדר, ווי דער רבי גייט עס יעצט מסביר זיין ווייטער. די הסברה אין דעם, דער אלטער רבי איז מבאר אין תורה אור, אז מתו בעטיו של נחש, דער אלטער רבי זאגט עס קלאר אין תורה אור, הערט ווערטער וואס דער אלטער רבי זאגט, איז ווייל די פיר צדיקים, יא, בנימין, עמרם, ישי און כלאב, אף על פי אז זיי זענען געווען צדיקים גמורים, איז אין זיי נאך געבליבן, ווי געזאגט פריער, טייטש אויס דעם ווארט עטיו של נחש. זאגט דער רבי, לשון פונעם אלטן רבין אין תורה אור, ס'איז געבליבן אין זיי, דא הייבט זיך אן דער לשון, איזה שמץ מזוהמת הנחש, ס'איז געבליבן אין זיי א שמץ פון דעם זוהמת הנחש, שלא יכלו להסירו מכל וכל, דערפאר זענען זיי געשטארבן. דאס מיינט אז זיי האבן געהאט א זיי האבן א שייכות עפעס צו דעם עטיו של נחש. און ווי ער איז דאס מבאר אין עבודת האדם, וואס מיינט דאס היינטיגע צייטן ביי אונז, דער ענין פון שמץ מזוהמת הנחש, וואס איז דאס? וואס האבן מיר מזוהמת הנחש? זאגט דער רבי, דער אלטער רבי זאגט אז זוהמת הנחש איז דער ענין פון גסות הרוח שנעשה בטבע האדם, גסות הרוח, פשוט כפשוטו, גסות הרוח, שרואה את עצמו, ער זעט, ער קען זיך, ומכיר את חסרונו, או יודע שזה טוב לו, מען פילט זיך, דער לשון פונעם רבין, ער פילט זיך, וואס שטייט דארטן? שטייט אז דער חטא עץ הדעת, דער אלטער רבי זאגט אין תורה אור דעם לשון, חטא עץ הדעת איז געווען שרצה ענין הרגשה דווקא, אין תורה אור אין פרשת משפטים, אדם האט געוואלט פילן, איז ער געגאנגען און האט געגעסן פונעם חטא עץ הדעת, דאס מיינט אין אונזער עבודה, וואס מיינט עס היינטיגע צייטן? ער פילט זיך, ער זוכט א זאך וואס ער פילט, ער פילט אז ער איז א מענטש, ער פילט אז ער איז א, ער איז א רעדנער, ער איז א זאגער, ער איז א טוער, דער פילן, אט דער ענין פון גסות הרוח, האט צו טון מיט דעם ענין פון דעם. דער אלטער רבי מסביר דאס דער ענין פון מתו בעטיו של נחש, אז דער לשון נאכאמאל, עס איז געבליבן אין זיי, נאכאמאל דעם לשון זייער וויכטיג, איזה שמץ מזוהמת הנחש, שלא יכלו להסירו מכל וכל. זענען געשטארבן טאקע צוליב עטיו של נחש, זיי האבן טאקע נישט קיין עבירות, צדיקים גמורים, דער לשון פון אלטן רבין, זיי זענען געווען צדיקים גמורים, אבער עפעס האבן זיי א שייכות. דאס הייסט, עטיו של נחש מיינט אז דער חטא עץ הדעת האט אויפגעטון א חסרון אין דעם צדיק, אז נישט וואלט ער נישט געשטארבן. וואס דאס איז גורם מיתה. דער חסרון האט גורם געווען נישט דער צדיק עצמו חס ושלום. די פיר זענען געווען צדיקים גמורים, זיי האבן גארנישט געטון קיין עבירה, אבער עס האט געפועלט אויף זיי, נאר דער נחש וואס האט געבראכט זוהמא בעולם, ער האט עס געטון. וואס האט ער געטון? ער האט אריינגעברענגט א חסרון אין דעם צדיק. נישט דער נישט דער צדיק האט עס געטון. דער נחש האט עס געטון, אבער ס'איז דא א חסרון אינעם צדיק, דערפאר שטייט דער לשון מתו ד' מתו בעטיו של נחש. יעצט קומען יעצט וועט מען קומען צו זען וואס דער חילוק פונעם עטיו של נחש וואס מ'האט ערשט אוועקגעלייגט דער אלטער רבי אין תורה אור, לגבי דעם ענין פון דעם אריזל מיט דעם רמק ותלית אותו על עץ. דאס איז דער יתרון פון ותלית אותו על עץ לגבי מתו בעטיו של נחש. יעצט וועט מען צוקומען פארשטיין וואו איז די מעלה, וואו זענט דעם יתרון פון ותלית אותו על עץ לגבי מתו בעטיו של נחש. דער פגם פון א חטא קען אנרירן נאר די חיצוניות פון א אידן, א מורא'דיגער יסוד וואס דער רבי לייגט אוועק דא, אבער די פנימיות פון א אידן בלייבט אלעמאל גאנץ. דער לשון, דער אלטער רבי בויט דעם לשון ווי געזאגט פריערט אויף די מגילה, שטייט אין תניא אין סוף פרק ד', זאגט דער אלטער רבי דארטן, גם בשעת החטא היתה פרק כ"ד, גם בשעת החטא היתה באמנה אתו, אפילו ווען א מענטש זינדיגט, איז די נשמה באמנה אתו. בפרט מצד פנימיות הנשמה, וואס איז מלכתחילה העכער פון דעם גאנצן ענין פון חטא. ווי ס'שטייט אין זוהר. וואס זעט מען פון דעם? דערפון איז פארשטאנד, דערפון איז אויך פארשטאנדיק בנוגע דער זוהמת הנחש שעל ידי חטא עץ הדעת, און פארשטיין די זוהמה, די שמוץ וואס אריינגעגאנגען אין אדם, אין חוה און אין אדם, דורך חטא עץ הדעת, אז די זוהמה פון נחש האט נאר אנגערירט די חיצוניות פון אידן. היינטיגע צייטן אויכעט אין די עבודה וואס מ'רעדט וועגן דעם ענין פון גסות הרוח, רירט דאס אן נאר די חיצוניות פון א אידן, אבער נישט חס ושלום די פנימיות פון א אידן. פנימיות פון א אידן קען קיין חטא נישט אנרירן. און דערפאר, בשעת די פנימיות הנשמה פון א אידן איז ביי אים מער בגילוי, ווען א איד קומט צו א מצב אז די נשמה איז מער בגילוי, ביז דאס נעמט דורך זיין חיצוניות, ס'האט השפעה אויף זיין חיצוניות אויכעט, איז ביי אים נישט שייך דער ענין פון מתו בעטיו של נחש. וואו איז דאס געווען? מוז עס זיין ס'איז געווען ביי דעם רמק, ווי דער אריזל האט מסביר געווען. און דאס זאגט דער אריזל, וכי יהיה באיש חטא משפט מוות, פירוש, שיחסר טעם משפט מוות כי לא פעל רע. קלארע ווערטער וואס דער אריזל זאגט אז לא פעל רע. שיש לומר אז דערמיט מיינט ער כולל זיין אויך דעם טעם משפט מוות פון עטיו פון זוהמת הנחש, ער וויל דארטן אויכעט כולל זיין דעם ענין פון דעם טעם פון דעם מוות פון דעם עטיו פון דעם זוהמת הנחש, אז דאס איז אויכעט נישטא אינגאנצן דארט, אז נישטא אינגאנצן דער דער ענין, ווי געזאגט פריער, אז א איד איז מגלה דעם פנימיות הנשמה זיינע בגילוי, איז יעמאלט נישטא דער ענין אפילו פון דעם זוהמת הנחש איז אויך נישטא אינגאנצן גארנישט, עס ווערט אלץ בטל און עס רירט גארנישט אן דארט. וואו זעט מען עס? אויב איך זאג אז ער איז כולל אויכעט דעם טעם פון משפט מוות, פון עטיו פון זוהמת הנחש אז ער האט אויך נישט קיין שייכות צו דעם, איז יעמאלט ותלית אותו, זאגט דער אריזל, על עץ, אז דאס וואס ביי אים איז פאראן דער ענין המיתה, איז עס בלויז מצד דעם ענין וואס נורא עלילה על בני אדם, א אנדער גדר אינגאנצן, עס האט גארנישט צו טון צו אים, דער אייבישטער האט עס געמאכט אז דער אדם זאל זינדיגן, איז דער לשון געווען א קלארער לשון, דער אייבישטער האט אים אריינגעלייגט דארט אין די נסיונות, האט אים אוועקגעלייגט עץ טוב טוב למראה ונחמד טוב למאכל ונחמד למראה, מיט עץ הדעת, ער האט אים צוגעברענגט ער זאל עס טון, ס'איז גארנישט זיין שולד. א אנדער גדר אינגאנצן, האט גארנישט שייך צו אן עבירה. דער חילוק איז, דער רבי זאגט אז מען זאגט אויף אויכעט אויף עטיו של נחש, אז ער קען צוקומען צו אזא דרגה, מגלה זיין די פנימיות און אדורכנעמען די חיצוניות, יעמאלט האט דאס צו טון אינגאנצן צום אויבערשטן, עס האט נישט צו טון צו אים. לאמיר זען אינעווייניג. איז ותלית אותו על עץ, אז דאס וואס ביי אים איז פאראן דער ענין המיתה, איז עס בלויז מצד דעם וואס נורא עלילה על בני אדם, וואס דער אויבערשטער האט געמאכט, על ידי עץ הדעת, דעם ענין המיתה בעולם. על פי זה, וועט זיין פארשטאנדיק די שייכות פון דעם ענין צום רמק והאריזל. יעצט האט וואס מ'האט געזאגט פריער, עס רעדט זיך וועגן דעם רמק און דעם אריזל, זיי האבן אנגעהויבן דעם תהליך פון משיח, זיי האבן אנגעהויבן דעם ענין פון טועמיה חיים זכו, זיי האבן אנגעהויבן דעם ענין פון מצוה לגלות זאת התורה, דווקא דארטן האט זיך געהערט בגלוי דער ענין פון ותלית אותו על עץ, נורא עלילה על בני אדם. עס האט גארנישט צו טון בכלל צו חטא עץ הדעת, דערפאר שטייט נישט דארט דער לשון פון עטיו של נחש. ועל פי זה וועט ווערן פארשטאנדיק די שייכות פון דעם ענין צום רמק והאריזל דווקא, וואס ענינם איז כנזכר לעיל, גילוי פנימיות התורה, ווייל דער גילוי פון סתים דאורייתא איז פארבונדן מיט גילוי פון סתים דנשמתא, שטייט קלאר אין זוהר חלק ג' אז מ'לערנט סתים דאורייתא, דאס מגלה סתים דנשמתא. מען לערנט נגלה דתורה ווערט מען צוגעבונדן צום אייבערשטן, עס איז נישטא קיין גרעסערער קיין גרעסערער חיבור פון א איד מיטן אייבערשטן, אנכי השם אלוקיך אנא נפשי כתבית יהבית, נגלה דתורה, אלץ וואס מען לערנט, וואס מען לערנט סתים דתורה, איז מען מגלה יעמאלט דעם סתים דעם סתים דנשמתא, איז פארבונדן מיטן גילוי פון סתים דנשמתא, וואס איז העכער פון עטיו של נחש, ס'איז גארנישט שייך צו עטיו של נחש בכלל, מען רעדט נישט דא וועגן עטיו של נחש, וועגן וואס רעדט מען? וועגן ותלית אותו על עץ, מען רעדט וועגן דעם ענין פון נורא עלילה על בני אדם. כידוע, ס'איז באוואוסט אז פנימיות התורה ווערט אנגערופן עץ החיים, אילנא דחיי, וואס איז העכער פון אילנא דטוב ורע, עץ הדעת. עץ הדעת איז אילנא טוב ורע, עץ החיים, פנימיות התורה איז עץ החיים. דער רבי זאגט אין הערה 30, רעיא מהימנא, שטייט אין רעיא מהימנא פרשת נשא, שטייט אז פנימיות התורה ווערט אנגערופן עץ חיים, זאגט דער רבי הובא ונתבאר באיגרת הקודש פונעם אלטן רבי'ן אין סימן כ"ו, און דער מיטעלער רבי אין תורת חיים, איך שביטול תערובת הרע דחטא עץ הדעת, אז מ'איז מבטל דעם דעם עירוב, ס'איז געווען ס'איז געווען רע פריער תיכף, שטייט קלאר, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכלו, איז שוין געווען רע, וואס איז געווען צוויי מדורים, רע און טוב איז געווען צוויי עקסטערע פלעצער, אדם מיט זיין עבירה האט אויסגעמישט רע און טוב, דערפאר ברענגט דער רבי זייער געשמאק אין א מאמר, דער רבי האט געזאגט ווען ער האט געענדיגט די קדיש אויף זיין מאמען אין תשכ"ה, איז דאכט זיך מיר ד' אב איז געווען 11 חדשים, ס'איז געווען א איבער יאר, איז אנשטאטס ד' אלול איז זי אוועק געגאנגען ה' תשרי כ"ה, האט דער רבי געזאגט א מאמר בלע המוות לנצח, זאגט דער רבי דארטן זייער געשמאק, אז די מעשה וואס איז געווען דער ענין פון מיתה בעולם פון חטא עץ הדעת איז נישט קיין עונש, ס'איז א תוצאה, וויבאלד האט דאס אויסגעמישט רע וטוב, רע קען נישט האבן קיין עקזיסטענץ, רע מוז אוועקגיין, דערפאר קומט דער ענין פון מיתה. אויב ס'איז געמישט רע מיט טוב, יעדע זאך האט אויף זיך רע, מוז קומען א ענין פון מיתה. דאס איז נישט קיין נישט קיין עונש. זעען מיר פון דא, אז עס שטייט אין די הערה, אז ביטול אויף תערובת הרע פון חטא עץ הדעת, וואס איז עטיו של נחש וואס ער האט געהייסן עס עסן, ווי ווערט דאס? שטייט קלאר אין רעיא מהימנא, דער אלטער רבי ברענגט דאס און דער מיטעלער רבי, על ידי עץ החיים דתורה. דורך חסידות, דער רבי רבי נשמתו עדן רבי רש"ב אין קונטרס עץ חיים רעדט וועגן דעם זייער אריכות'דיג דעם ענין פון אז ביטול תערובת פון טוב ורע איז דווקא מיט לערנען דאס, דער הסבר איז זייער א פשוט'ער, דער הסבר איז א פשוט'ער אז מען לערנט דעם ענין פון חסידות, מען לערנט קבלה, מען לערנט זוהר, וואס לערנט מען דארטן? מען רעדט א גאנצע צייט וועגן אייבערשטן, קען מען נישט פארגעסן וועגן אייבערשטן, אז מען רעדט א גאנצע צייט וועגן אייבערשטן לעבט מען מיט'ן אייבערשטן, אז מען לעבט מיט'ן אייבערשטן איז דא דער ענין פון בירור פון תערובת טוב ורע אין א אסאך א העכערע דרגה. אות ה'. וויבאלד, יעצט קומט דער רבי צו די מסקנא, וויבאלד אז זינט דעם זמן האריז"ל ברענגט דער אלטער רבי אין אגרת הקודש, איז מצוה לגלות זאת החכמה, און אף על פי אז אף על פי מי הוא זה ואיזהו אשר ערב לבו, דער אלטער רבי ניצט דעם לשון אין תניא, מי הוא זה ואיזהו אשר ערב לבו, ווער קען קומען און זאגן אז איך בין ווי דעם רמ"ק, איך בין ווי דעם אריז"ל, איך בין ווי משה רבינו, זאגט דער רבי, אפילו מען קען זאגן מי הוא זה ואיזהו אשר ערב לבו, צו זאגן אז ער האט א שייכות צו די מדריגות הנ"ל פון רמ"ק און אריז"ל, אז ער איז אין א דרגה פון ותלית אותו על עץ, ער האט נישט קיין שייכות צו עטיו של נחש בכלל, עס קומט נאר פונעם אייבערשטן, עס איז נאר עלילה על בני אדם. און דעסטוועגן זאגט דער רבי, עס איז נישט קיין תירוץ, דריי זיך נישט ארויס. היות מען האט אונז דערציילט אויך וועגן דעם ענין, איז מובן אז אפס קצהו ושמץ מנהו, דער לשון פון תניא, דער רבי ברענגט עס באלד אראפ אין תניא, דער אלטער רבי זאגט אפס קצהו, אביסעלע האט יעדער איינער אין זיך, שמץ מנהו האט יעדער איינער אין זיך, איז שייך צו יעדער אידן, וואו זעט מען עס? על דרך ווי מען זאגט בנוגע צו משה רבינו, דער אלטער רבי זאגט אין תניא פרק מ"ד, אז אף על פי אז, דער אלטער לשון פון אלטן רבי'ן, מי הוא זה ואיזהו אשר ערב ליבו לגשת, להשיג, אפילו חלק אחד מני אלף ממדרגת אבות רעיא מהימנא, ווער האט א ווער האט אין זיך אזא זאך וואס ער קען זאגן איך בין משה רבינו, א איין חלק פון טויזנט אויף די אהבה וואס משה רבינו האט געהאט, מכל מקום ענדיגט צו דער אלטער רבי, לשון פון אלטן רבי'ן די גאנצע צייט, הרי אפס קצהו ושמץ מנהו מאיר לכללות ישראל בכל דור ודור. סאו מוז מען זאגן אז יעדער איינער האט עפעס אין זיך אזא אזא זאך. בנידון דידן, וואס זאל איך ארויסלערנען דא אויף אונז? זאגט דער רבי, איז אדרבה, אונטערגעשטראכן, אדרבה, דער ענין פון מתו בעטיו של נחש, אז מען האט נישט קיין אנדער חטא וחסרון, נאר דאס וואס מען האט נישט געקענט אראפנעמען זוהמת הנחש מכל וכל, איז שייך אין דער דרגה אין נפש וואו די זוהמא קען אנרירן. היינט, ביי אונז אידן, ווען איז דאס נוגע, ווען איז דא דער ענין פון עטיו של נחש? נאר אויף אין א פלאץ וואו די זוהמא קען אנרירן, דאס הייסט אין חיצוניות האדם וכוחות הגלויים שלו, וואס אזא שלימות ועילוי אויך אין די דרגות חיצוניות איז אנגעמאסטן נאר פאר יחידי סגולה, דאס איז נישט שייך לכל אחד ואחד. איז דער רמ"ק און דער אריז"ל, און מען רעדט וועגן די וועגן די גמרא וועגן די, ביי זיי קען זיין טאקע דער ענין פון ותלית אותו על עץ, און ס'רירט נישט אן אפילו אין דרגות חיצוניות, ביי אונז וואס ס'רירט יא אן איז נאר אין די דרגה חיצוניות, אין פנימיות רירט עס נישט אן, ווי דער רבי איז ממשיך, מה שאין כן דער ענין פון חטא משפט מוות, שיחסר טעם משפט מוות, שמצד סתים דנשמתא, ווי דער אריז"ל האט געטייטשט ותלית אותו על עץ, וואס האט נישט צו טון אינגאנצן צום חטא, וואו דער עטיו של נחש קען נישט אנרירן, ופשיטא אין עצם נשמתו, איז דאס אזוי ביי יעדן אידן, אונטערגעשטראכן ביי יעדן אידן. און דער רבי איז מסביר וואס דאס מיינט, ווארום די פנימיות פון יעדער אידן איז יהיה מי שיהיה, הערט מילא וואס דער רבי ברענגט ארויס וואס א איד איז, יהיה מי שיהיה, און אין וואס פאר א מצב ער זאל נאר זיין, איז העכער פון יעדער זוהמא של חטא, ביז אז עס קען ארויס בגלוי ממש, זיין פנימיות קען ארויסקומען בגלוי, און ווירקן בפועל ממש און להלכה בפועל, ער זאל זיך פירן ווי ס'דארף צו זיין, און ער זאל קומען צו א דרגה אז ער זאל זיין אין ותלית אותו על עץ, ער זאל טון אלץ פונקט ווי ס'שטייט אין תורה און ווי דער אייבישטער וויל. וואו איז די ראיה? זייער געשמאק. א באוואוסטע ראיה, דער רבי פלעגט עס ניצן זייער אסאך. ווי מען זעט עס אז א איד וואס זאגט בגלוי ובכל התוקף אז ער וועט נישט מקיים זיין פסק דין בית דין, וואס הייסט אים ברענגען א קרבן, ער זאגט ער וויל נישט ברענגען קיין קרבן, ער האט געטאן א עבירה וואס ער דארף ברענגען אויף דעם א קרבן, ער זאגט ער וועט נישט ברענגען, איז דער בית דין אים כופה, מען נייט אים, ביז אז אומר רוצה אני, ער זאגט רוצה אני, און דעמאלט זאגט תורת אמת, תורה דאך אמת, דער רבי האט אונטערגעשטראכן אמת, תורת אמת, ס'איז נישט ווי זאגט ער, כאילו ער האט געזאגט יע יע רוצה אני, און ער וויל טאקע נישט, איז דאך עס נישט קיין אמת, תורת אמת זאגט רוצה אני, איז דאס מיטן גרעסטן אמת. דעמאלט זאגט תורת אמת, אז דאס איז זיין אמת'ער רצ, זיין אמת'ער לרצונו. וואו איז דאס? רמב"ם הלכות גירושין סוף פרק ב'. די הלכה איז אז א גט דארף מען געבן דווקא מרצונו, און. אלס א סופר האב איך געשריבן אסאך גט'ן, זעט מען דארט וואס ס'טוט זיך אז מ'חזר'ט איבער איין מאל און צוויי מאל און דריי מאל און צען מאל, און דער מאן דארף זאגן הונדערט מאל זאגן אז טאמער וועל איך מארגן זאגן, איך וועל זאגן איבערמארגן אז דער גט איז נישט גע'גט, זאלט איר וויסן אז איך בין עס אזש מבטל, און נאכאמאל און נאכאמאל. עס רעדט זיך וועגן חס ושלום וועגן ממזרות, איז א גט אז מ'גיט א גט, דארף זיין, וואס טוט מען אז יענער וויל נישט געבן קיין גט, דארף דאך זיין לרצונו. שטייט כופין אותו. ער זאגט ער זאגט ער זאגט אומר אני אומר אומר רוצה אני ווייל ער האט נישט קיין ברירה, דער שטעקן שטייט און שלאגט אים. זאגט דער רבי ניין, דער רמב"ם פסק'נט קלאר אז ס'איז גוט, תורת אמת זאגט אז דאס וויל ער, זה רצונו, זיין אמת'ע רצון, ווי איז דאס? דער יצר הרע לאזט אים נישט, די מינוט וואס מ'גיט אים אפאר פעטש און מ'לאזט אים נישט, יעמאלט קומט ארויס דער נפש אלוקית און ער זאגט רוצה אני מיט'ן גרעסטן אמת, איז די ראיה דא אויך די זעלבע זאך, אז דער פנימיות פון א אידן קען האבן א השפעה אויף דעם חיצוניות, אז ער זאל קומען צו די דרגה פון ותלית אותו על עץ, עס זאל זיין א דרגה וואס חטא וועט ביי אים אינגאנצן נישט אנרירן, און ער זאל זיך פירן בפועל ממש ווי ס'דארף צו זיין אינגאנצן. און יעדערער בזמנינו, יעדער איינער פון אונז, וואס מצוה לגלות זאת החכמה, קען און איז מצווה דאס ארויסברענגען בגילוי, דורך דעם וואס מ'איז מגלה ביי זיך סתים דנשמתא, ווי איז מען מגלה סתים דנשמתא? מיט לערנען סתים דאורייתא, וואס דאס ווערט דורך דעם לימוד פון סתים דאורייתא, אין אן אופן אז דער סתים זאל ווערן גליא. ס'איז נישט גענוג מ'לערנט סתים דאורייתא, מ'דארף לערנען סתים דאורייתא, דער רבי ברענגט אראפ אין איינע פון די הערות, נישט לגירסא, מ'דארף לערנען סתים דאורייתא מיט א פנימיות, מ'זאל פארשטיין. גערעדט אפאר וואכן צוריק אין א שיחה, אז דער רמב"ם זאגט אז ס'דארף זיין דער ענין פון אמונה, און דארף זיין דער דע את אלוקי אביך, ס'דארף זיין ביידע זאכן צוזאמען, ס'דארף זיין דער ענין פון דעה, דעת, דארף זיין דער ענין פון גליא, ס'זאל אויס סתים, ס'זאל ארויסקומען אין גליא די תורה, אז יתפרנסון מיניה, באוואוסט דער רבי האט זיך קאך אין דעם ווארט, שטייט אין תיקוני זוהר שטייט דער לשון יתפרנסון מזה, יתפרנסון מזה זאגט דער רבי אז מ'רעדט נישט דא וועגן א ענין פון פון כי יתפרנסון יפורשו מאמריו העמוקים בהקדמות שגילה האריז"ל ז"ל שיבינו כי הלומד גירסא בעלמא הגם שיש לו שכר טוב עם כל זה הסגולה דבגיניה וקראתם דרור ברענגט ער אויף פריער אז שטייט וקראתם דרור בארץ ווי זיין דער ווי זיין דער וקראתם דרור איז וועט זיין נאר כשיתפרנסון וילמדו פירושי המאמרים וכו' ראה גם הקדמת הרב ר' חיים וויטאל לשאר ההקדמות וואס ער זאגט דארטן די זעלבע זאך אז דער ענין פון עס זאל זיין דער ענין פון יתפרנסון איך ווייס וואס דאס מיינט א מענטש גייט צו פרנסה איז ער פילט גוט אמאל ער פילט נישט גוט נישטא קיין ברירה ער מוז גיין צו די ארבעט ער דארף ברענגען פרנסה אז נישט גייט ער נישט קריגן קיין געלט יתפרנסון מיינט אז ער לעבט מיט דעם מיט דעם ענין יתפרנסון ער עסט ער שלאפט און ער נעמט די געלט און ער קויפט עסן פאר זיך מיט די משפחה, דאס מיינט יתפרנסון ה'. לערנען חסידות, סתים דאורייתא אין אופן פון יתפרנסון, נישט לגירסא, נאר אין גרעסטן ענין, דער סתים זאל ארויסקומען לגליא. מען פארשטייט עס אין חב"ד שבנפש, קלארע ווערטער, ביז עס נעמט דורך דעם מענטש אינגאנצן, האט עס א השפעה אויף די חיצוניות אויכעט. בשעת די מעיינות הנשמה נעמען אדורך אויך דעם חוצה שבאדם, ווי געזאגט פריערט, ווערט ער אין א מצב אז ער איז נישט שייך צו א חטא אינגאנצן. אות ו', פועל ממש וואס מיינט דאס? די הוראה בפועל מכל הנ"ל. עס דארף זיין יפוצו מעיינותיך חוצה. באוואוסט וואס בעל שם טוב האט געמאכט א עליית נשמה אין היכל המשיח, אימתי קאתי מר, לכשיפוצו מעיינותיך חוצה, דער רבי האט זיך געקאכט אין דעם אזוי שטארק און מסביר געווען אז מיט אלע פרטים, עס דארף זיין יפוצו, עס דארף זיין מעיינותיך, דער מעיין אליין דארף ארויסגיין אינדרויסן, וואו זאל ער אנקומען? אין חוצה. עס דארף זיין יפוצו מעיינותיך חוצה, מען דארף מפיץ זיין די מעיינות פון פנימיות התורה, אז זיי זאלן ארויסקומען בגילוי ביז אין חוצה, צו יעדער איד, און ביז צום חוצה פון א אידן התחתון ביותר ברוחניות, נישט נאר יעדער איד, נאר א איד וואס איז אויף די נידעריגסטע דרגה אין רוחניות זאל עס אנקומען צו אים אויכעט, ווארום יעדער איד, מצד פנימיות נשמתו, איז ער פארבונדן מיט פנימיות מעיינות התורה, ווי געזאגט פריער. ער האט די דרגה וואס ער פנימיות וואס האט נישט קיין שייכות צו חטא, עושה באמנה אתו, עס האט נישט קיין השפעה אויף דעם חטא, דערמאנט יענע וואך אויכעט דעם פסוק, אם צדקת מה תתן לו ואם חטאת מה פדה, ס'דא א דרגה וואס דארט איז נישט נוגע די אלע זאכן. און דורך דעם גופא וואס מען לערנט מיט אים פנימיות התורה, אף על פי אז כדי לערנען מיט אים דארף מען דאס איבערזעצן אויף אן אנדער שפראך, ער קען גארנישט קיין אידיש, ער קען גארנישט קיין לשון קודש, דארף רעדן דעם פראנצויזיש, ביז אז מען לערנט דעם אראביש, היינט איז דא תניא אויף אראביש, תניא אויף פראנצויזיש, תניא אויף איטאליעניש, אויף אלע שפראכן. אף על פי אז כדי לערנען מיט אים דארף מען דאס איבערזעצן אויף אן אנדער שפראך און געבן אים צו פארשטיין אין א סגנון וואס ער וואס ער קען פארשטיין במצבו בהווה, איז דאס מעורר זיין פנימיות הנשמה. יא, פראנצויזיש וועט מעורר זיין זיין פנימיות הנשמה און הויבט אים אויף ממעמדו ומצבו, שטעלט אים אוועק אויף א אנדער מצב אינגאנצן. און דורך דער הנהגה איז מען מבטל דעם חטאינו, אויכעט כולל דעם חטא עץ הדעת, וואס דאס איז די איינציגע סיבה אויף דעם גלות, אונטערגעשטראכן, איינציגע סיבה אויף גלות איז וואס? קלאר, ומפני חטאינו גלינו. און עס ווערט בדרך ממילא, אז ס'ווערט בטל דער חטאינו, ווערט בטל דער גלות. בדרך ממילא אונטערגעשטראכן, עס ווערט בדרך ממילא בטל דער מסובב. גלינו, מפני חטאינו גלינו, ס'וועט נישט זיין כי חטאינו, נישט זיין גלינו, ברענג ארויס ביי יעדן אידן דעם נשמתא, די זיין סתים דנשמתא, דער לשון איז די די נשמתא דאורייתא, וועט מען ארויסברענגען סתים דנשמתא, וואס ווערן יעמאלט במילא בדרך מילא בטל מסובב גלינו, און עס קומט די גאולה האמיתית והשלימה דורך משיח צדקינו, במהרה בימינו ממש. משיחת שבת פרשת מטות, תשמ"א.